Amigos, el día de hoy estoy escuchando ruidos raros. Vienen de allá. Sí, se escuchan como muy raros, pero no estamos cerca del agua. Ni mar, ni nada. Estamos muy lejos, pero ya se escucha como una vasija. Y para acá se escuchan unos perros, pero se escuchan unos para allá, otros para acá, pero ya se escucha una bocina bien potente. Y quería compartirles esta experiencia porque si no les ha pasado a ustedes también que pasan esas cosas que escuchan como ruidos raros o como que tsunamis y eso, pero no creo porque como que solo si como que viven lejos del mar, pero yo vivo lejos, no cerca. Si viviera cerca no se me hubiera hecho como que lo iba a grabar, pero ahora sí lo tengo que estar grabando porque lo tengo que compartir con ustedes, porque la experiencia que como que allá se escucha, pero acá también. Mientras estaba grabando el video de donde vives en mi casa, de eso se escuchó un sonido como una bocina de un tsunami o algo. Y entonces aquí estamos bien, pero estoy checando ese ruido que se me hizo extraño, como que es como algo extraño. Más tarde si vuelve a pasar voy a hablar con ustedes para que esté confirmado ya en una como noticia. Lo voy a confirmar si se vuelve a escuchar o pasa algo malo. Aquí estaremos. Bueno amigos, hasta aquí se acaba el video.